Tapahohom rohatta, marede mahita, bukuede nomor 525 ayat sada sahat tutulu. Jehovah
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Edehon hamuma di Jehovah edenay baru, ay nunga di pabahin ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jehovah hatuaon na, nunga di papatar ibana hati goranna, diadopan ni akka naso tumaddaho, nunga ditupahi tangan siamunna na badiai ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, suruh matod di parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsion nami, marhite-hite pakirimon na mangolu, asa totong huingot hami, nahehedo hami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amin. Mared dehita. Patik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik na patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon, dang jadi doholon goar ni debata yang go soture dalanna. Aiho na uhum na dosogot akan amar sineang di goarna. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata. Adi natar sosak, dohot ditangiang, dohot puji-pujian do dohonon goar ni debata. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na humbar tu patik mi. Amin. Mared dehita, 626 ayat 1 dohot 3.
salungna. Tato poti madosata, tuado panidibata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuha tudosan, jala ama para siroha, dang lomoro hamida hamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikon dalanna, asa mangolu ibana, ido di pangidoroham, alani i, ubahen hupangidohami, sai sudati matoru-torum asa unang mangonai betuhami. Sai se sama sude dosa nami. Asa mangonu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami. Asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege ma baga-baga taringo Tuhan sesaan ni dosa. Roma hamu tuau. Asa mangolu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domse. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Kor Maria.
Surat di Matius 15, mamuk kasihan ayat 8 saha di ayat 20
marsoring mahita manjahasa. Di pasangap pamangan ni bangso odo ahu, alai ang gorohana sida daodo sianahu. Jala magopodo pambahenan nasida pasangapon au, ay poda di jolmado di podahon nasida. Laos di jou mana toropi tu jolona, di dokma tu nasida, tangi jala para teatehon hamuma. Datung gabe ramun jolma hinorhon ninabongot sian pamangana, naruar sian pamangana, ido mangaramuni jolma. Dungi di dapoton akasisian nama ibana nin nama, di potohodo tahe, naung targasip akka parise ubege hataodeng. Alai nina mama malusi, sibuk butun do nasa suan-suana nasosinuan di damang na di banua bijangi. Pasobu hamuma nasida, akka pertogi nama pitung do nasida manogu nama pitung. Alai molo nalonap manogu nama pitung tergodung do nasida duasa. Dungi nina si Petrus mamandok ibana, patorang matuhami upama ode. Jadi di do Yesus ma, tong dope somarroha nang hamu. Nang diatusi hamu, nalaho tubutuha do nabongot sian pamangan, dungi bolong do hundulan nasoli. Alai akana ruar sian pamangan, sian roha doi hehe, laos ido mangaramuni jolmai. Ay sian roha na hehe aka pikiran na jahat, pamunuon, pangalakupon, harorangan, panakoon, hatagap-gap dohot pangitsahion. Akaido na mangaramuni jolma, alai dada ramun jolma, anggo mangan so marburi, ido sahatna, martua do akana tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Kur ina kamis.
Sada dohot walu. Koni dongata saha porsiaun di sadok portibion rak mahitamando. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pergogo naso hatu dosan, natu mapalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si antodi parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tu hatta, natu mau na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mula mangolu diari patuluhon, na manai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na so hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatau panihala Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namandok, mula mangolu sogot daging nihala nong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Marede we kana.
Pasal Boy Mataida Mahide Fokus Arum
Berkumpul tamu yang mulia, tu hari Minggu tanggal 5 Mei 2024 rahmat minggu kita dobot tamu kegiatan naros yang perguruan 1,2 jalan Batu Bendehon Purnasida di Bangkoni dohon Batu Bawon evaluasi pur dohon Badar Song dalam Masida Mahamudana Obat Pulau Masida jalan Batu Bawon Tanah Masida Tuang Kaya Kota Remaja dohon Amusudulu di Ugata Sipul Panggiluan area pukul 10 lewat 1 menit. Aku pakot pemupelian Juru Sadarion pemupelian Juru kita 2A 2B buah berbuat di kantor pusat sentralisasi. Apa 2 minggu tanggal 5 Mei 2024 pemupelian Juru kita 2A 2B buah berbuat di kantor pusat Komisi Sosial. Wali Maron rapor kuliah Pamilito pada kuliah Luar Panitia Pembangunan Sadarion Minggu 20 April 2024 Tapatu pada rapor kuliah Sipul Panggiluan area pukul 1 dohon agenda rapor iman Pamilito pada kuliah dohon Panitia Pembangunan di Kuliah. Ngomong pelantikan BPH Dewan Seksi-Seksi Putusan Sinode Moda Putusan Industri Sinode Listrik pada tahun kuliah Dewan Panitia Pembangunan Minggu tanggal 5 Mei 2024 Nekro di Batu Bawon Kuliah pelantikan UBPH Dewan Seksi-Seksi Putusan Sinode Moda Putusan Sinode Listrik pada tahun kuliah Dewan Panitia Pembangunan di Panggiluan area pukul 1 lewat 1 fungsi pul Jakarta domunusi akapan 1 dohon luas nama terpilih asal Andoboti Pulau ini nama dikumpul Dewan Kuliah melakukan di doa AKBP di dunia dohon resort menemui program sending HKBP dari waktu pembentukan di doa di Jalan Kuliah daftar titik di minggu 61 bila itu menatu ganung situawe asal memilih sahalat siap ganupi nagabe di berdoa di Kuliah seksi sending nang kabaran izin Bohema Rajahan nomor walu nomor siap Bohema Taida Somo Ado Istilah Pria Manta Adoboti Partangangan Ado Iwe 10 sada 10 dua Bohema Taida di fokus 10 jadwal pelayanan di hari Senin 1 hari Minggu Bohema Taida Somo Ado Istilah 14 jadwal parpol Minggu 5 Mei 2024 Minggu pagi 5 jenazah Umuan Korina Nazaret dohon Umuan Korama Minggu siang Umuan Korina Wale Kamis Umuan Korina Hana Umuan Korina Kitanya dohon Gabungan Sadar 15 ruas laut Nape rumah sakit dohon pemulihan di Bagas dapat dulu Nona Dawu Untuk ruas Mina siang BPTSDA pemulihan di Bagas apa Duahon Anto Sibarani ruas Nakoso siang Galilea pemulihan di Bagas apa Tungkul Sintuan HP Parkede ruas Aman siang BPTSDA pemulihan di Bagas apa Waton Rukia Lurus ruas Mina siang BPTIKO pemulihan kapal Limamon Indonesia Lipat ruas Aman siang BPTH Okname di rumah sakit Bunda Tamrin Sablono nama makin pun sekolah minggu Dr. Ida Bohema Taida Aron Istilah Buah Romi
Dikti Partai Pemon. Partai Pemon sentralisasi, non-sentralisasi, keuangan ekonomi sosial dunia, keuangan pembangunan, Bui Taina, Songonan Agung, Tarsudan Istiqsila, Istiqsila. Maulia Teman, pasangan kota luas, berparlaku, pasangan angka kewajiban, dibudata. Suami pasangan kota Maulia Teman, persepuluhan kemudian. Tuhan teman, ada masuk-masuk, kita, suami mati, masa, dibudata, Maulia Teman, dibudata. Salam. Tapasama Priyanta Jurumi Bata Laksamana.
Rohan Tuhan, berhiasi Tuhan, ditunggu Tuhan kipas menggula nami siang depan. Jadi ditunggu Tuhan roh siang bagas nami itu, bagas pasukan nami, anu bahu Tuhan siang dasar kami kirakan. Dohot naik macam hal-hal dua, naga bohong di bulu nami siang depan. Mau lihat di pasangan kami, disudahkan di pasar, nah keton di bagasan belum lagi. Asih marham, kita sudah di bulu nami sadarion, doa malu di bulu nami. Asal tunggu masih jalan nami, marhite bulu nami lagi. Masih kami siap dosakan, ya sebaham dipulih, sama Tuhan kami di kedua nasihat. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Mari kita menang. Kami harta diri kita imas yang Testament 22 ayat 20 satu ayat 22. Kejar hati kita, kejar apa yang di rumah di bagasan doakan. Semua rumah di doa. Asal bodoh harodoan ni puji-puji aku di tengah-tengah ni kuliah lagi. Garap rumah agak-agakku di jual yakkan makanya ibadah. Saya mana disebut akan melalui jalan tengah. Ikon memuji-muji Jehovah doakan usul-usul di ibadah. Saya bisa berhamdulillah, saya berterima. Inono ini sini dia seperti diomai dari dua malasi dari Jehovah. Jalan masuk batu jodoh musuh sudi akan margani barbi. Ai Jehovah dona ada jauh. Jalan membongkong biaka arti. Mana jalan masuk pada sobat sudah akan nagong di nagong masihkan tujuan ada sobat sudah akan namar sikor ro di nama tegasing saya dong do pinopar di manusia nama ngului ibana akan nama naringoti Tuhani tu pinopar nasugut rodo akan nasida sugut majami tahun hati goranda tu halak na sorang muse babua ibana do pasuton ido sahakna Psalmen 22 on ima ratapan minta tolong manang angguk-angguk mangido pangurupion alai berubah gawe puji-pujian tu dewata. Tabereng mai diturpuhon di ayat 20 pitu di dok. Butongan mangat do akka nadangoli sugut. Lapatanna diturpuhon ima anggu-anggukon. Adung namasa na di bagasan haporsuhon. Taida mai di ayat 2. Didok disi ali debatakku boasatung tadi konom wow. Idok badidok anggu-angguk manang ratapan. Jala ayat 2 on tabereng ma nang uju Yesus gatung di hau pinar silang didok di sian silangi ali debatakku bahasa tadi konom wow. Ima lapatanna manang nadidok nanakin anggu-angguk mangido pangurupion. Gabaran ni natung persukdo natinaon ni na madokon manang na madok ali debatakku bahasa tadi konom wow. Haporsuhon nanialaman ni para pesalmenon
pakilalanna hirana ditadikko dewata. HP natigor do ibana. HP holantu dewata do ibana marpangusadea. Jala holantu dewata do ibana marhaposan. Alai boi pakilalanna sahirana do. Sahirana so dialusi. Sahira naso jonok Tuhani di ibana. HP tu dewata do ibana marsigatum. Alai nak pesongoni porsuk na jala dangol ni si taunon na danggabe madele. Danggabe sumur ibana siad dewata. Jala danggabe putus asa ibana. Sadok di bagasan ha porsuhon manang bohape do ni si taunon na tigor do ibana holan dewata do pangusad deanda do pos nirohana holan tu dewata do ibana makirim dan surut ha porsiaunda tidak surut perasaannya untuk menembah dan percaya kepada Tuhan. Alai idok pesongoni hiradao pakilalan nasiat dewata, jala dewata, hiranadao sian ibana, alayang ibana, terus pajono diri tu dewata. Gudang donang pakilalatta manang parasatta songoni, moloadong haporsuhon manang sitaonon, isi make sempatatta, pajono ko diri tu dewata, jala holan tu dewata hita mangalu-alu, marsigatum, do makirim, jala holat tu dewata tapasaha ngulutta. Songoni do jamita sekolah minggu na sugut. Dang dapo ikan si Petrus sudah 1 malaman mengalu-alu maibana tu Yesus. Tuhan, aku tidak mendapat ikan 1 malaman inna. Tasarupa matra songonon. Songoni do hita holsoan. Tidak berhasil hari ini. Dungi banyak kali penderitaan hari ini. Arya borngin seholan tapi kiri akan porsuhi. Songon muki parasan ni parpesal menon. Jauh-jauh ibana tu dewata. Alai hirana dau siad dewata. Alai ahamai dok Yesus tu si Petrus. Dung di hatahon ibana, di pasaha ibana. Paru kilon nai, holso nai. Karejo ho, inna tebarkanlah jalan. Jadi unang ala karejo, unang karejo hita say holsoan, jala karejo hita dang berhasil, dungi madele, alai nang pesongoni dang dapotan tetaplah kerjakan. Ido na idok natu si Petrus kerjakanlah. Songoni do nang parpesal menon tardok si Daud, tetap dia percaya dan serahkan semua itu kepada Tuhan. Ido nadi pangido siak kita. Sabo hape porsukna manang sabo hape si taunot tai mangonai tu hati-hateta tetaplah setia. Jala pasahap mai tu dewata. Unang pangasahon pikiranmu. Jadi mulai dok si Petrus tidak ada kami mendapat apa-apa. Allah biar ibana mungkin tidak mendapat hasil. Hari ini itu pasti. Kalau terjadi kejadian seperti itu kepada kita, takut. Bagaimana makan besok, bagaimana lusa, bagaimana seperti itu. Alai di dok Yesus, kerjakanlah, tebarkanlah. Mana terjadi apa? Perjolo ibanat, itangihon ibana Tuhani makatai, persuruonna, jala di pasaha ibana tu Tuhani, jala dilok idokon ibana karejo, jala diulahon ibana khobar tuhatani Tuhani. Gawe marlubi-lubi ma manak sape naing riba ma jalana. Alai nang pesongoni tong dope mangalu-alu ibana. Mana yang maribak jala pajalak jalakon inda ibana. Tadani kekhawatiran ni rohani ibana bolong nasi narinai. Kasongoni do lam gudang tasari mabiar suatu ngadong manako, suatu ngadong na membuat kan gitu. Banyak juga artinya memang tetap merasa masih kurang kan gitu. Ngai leong gudang adong gope
adong halawanna, adong, dak cukup. Itu terus yang kita bilang. Alayah hamai dokon Yesus tu si Petrus, jangan takut. Jadi di bagasan ha persuhon, dohot nunga marlobi-lobi, pasu-pasu ni Tuhani, tong dope saya tadok hurang, jala mabiar hurangan, jala mabiar magoan, jala mabiar. Tapi Yesus menjawab, jangan takut. Dan kemudian Yesus mengatakan kepadanya, engkau bukan lagi penjala ikan, tetapi menjala manusia. Lapatanna togi homma akka naso persea dope tu Tuhani, asa persea tu Tuhani, bawalah setiap orang. Jadi songoni donang guar ni minggutta kantate, ede homma, bersuaralah tentang hal-hal kehidupanmu kepada Tuhan, dan dengarlah suara Tuhan, dan kemudian serahkanlah semuanya kepada Tuhan, dan setia kepada Tuhan, dan kemudian beritakanlah kepada semua orang perbuatan-perbuatan besar Tuhan. Imanan idokna di ayat 20 pituon, jalasian ayat 20 onomi didok nakin jami tahunok kuma guaram. Jala pujion nang dia 20 tolu. Puji-pujiok kuma ho rodi saliling nililingna. Pangiar suaram. Nyanyikanlah nyanyian baru. Ranunga juk tabegion kantate, nyanyikanlah nyanyian baru. Dan namar lapatan ikom malohita menciptakan lagu baru, menyanyikan nyanyian baru. Parmusik seiring do ibana pasti paredde. Ai belajar di ibana marnot. Alani belajar maredde ma ibana. Ima sejalan di ibana maredde marmusik semoni. Jala mungkin anonggo sia tonga-tongata tidak suka menyanyi. Tak paredde ibana, dangolo ibana, misalnya tu parpunguan. Bahkan mungkin hanya mendengar lagu, tetapi tidak mau bernyanyi. Jalan natabereng nang di zamanon, merhite na adong sikop atau lengkap tim musik, song leader di ibadah ta, olodo gabedang dohot ti tamaredde. Holam mabege paredde onda sida manang da baga manang da. Dohot holam mabege musik baga manang da. Hape didok ende homma. Berarti ikut dohot dohita maredde. Jadi adong dope musik penghalang dan boy hita dohot maredde nakin tidak suka. Atau karena sudah sempurna dinyanyikan oleh tim. Baru kemudian mula di ibadah tak dang tarsura edei di layar ujungnya dan boy hita maredde. Hape ikon rak maredde do hitanya. Sama-sama sempurna paredde otai. Ngahudot nyanot di pungguan ina Kamis manang Maria. Isuru dewatama malaikat tujabu niaka jol mana di portibion. Jadi tolha sema malaikaton tujabu ni sada perjabu. Di begema dina disuruh dewata bereng majo ate adong dasida nama mujiau dope. Nama redde mamujiau ninda tu malaikaton. Lalu malaikat ini pergi ke satu rumah. Dan dilihat di satu rumah, di rumah ini memang masih diputar lagu-lagu rohani. Baik itu mungkin melalui HP, melalui radio, baik juga melalui TV, juga melalui alat-alat musik yang lain. Alani dilapor malaikat Omma. Mereka memang memuji Tuhan, tetapi hanya dengan alat-alat teknologi yang ada di rumah mereka. Jadi mulut tapadumu tu epistel, bibir mereka memuji aku, tapi hatinya jauh
dari aku. Jadi nang dohonon dari si nang pe di ida akka ala-ala musik na dijawi diperdengarkan lagu-lagu pujian kepada Tuhan, tapi hati mereka belum menyanyikan pujian kepada Tuhan. Dan hati mereka belum memuji Tuhan, masih jauh dari Tuhan. Songoni doranang tipe-tipe ni hita paret diotai, ala tabege nakin lengkap sian para musik atau tim song leader, lengkap mesti sian tim parede, ujungnya tinggal hudul mahitahin, walau mendengar, tapi hati kita tidak menyatu dengan menyanyikan pujian bagi Tuhan. Nang donok kudisi bahwa parediotai baik buku edeta di tongani huria mang dijabu manangkor naing ma sian nasaroha. Artinya penghayatan yang dalam, membawa manfaat bagi jiwa kita. Dan juga memang kita merasakan arti nyanyian kita. Di zaman on, godang donang akadak danak generasi tidak suka mendengar lagu rohani. Itu aja diputar mama ini, enak kan? Atau mungkin dia dehon omakna, korna, itu aja dilatih mama ini, enak. Manang dakya tersentuh, manang bosan, jenuh dia mendengarkan lagu-lagu rohani. Yang dia dengar adalah mungkin Molona Poso. Kalau dia lagi putus, lagu percintaan putus. Sampai dia nangis, sampai dia tidak makan, sampai lain-lainnya itu gara-gara dia menyanyikan lagu tersebut karena putus dengan kekasihnya atau persahabatannya dengan yang lain. Ada juga yang dia suka hanya lagu-lagu tentang natorasna, ala penesalan dari orang tuanya yang sudah pergi, lalu terus teringat-terngiang-ngiang untuk menyanyikan lagu tersebut. Yang jelas nyanyian adalah ungkapan perasaan, apa yang di hati dinyanyikan dari bibir kita atau dari perkataan kita. Alani molodang memang sitong parediotai, yaitu tadi jauh hati kita dari Tuhan, belum memang mengungkapkan perasaan kita, mendekatkan diri kepada Tuhan, dan belum mengungkapkan apa makna dari puji-pujian kita kepada Tuhan. Kenapa diajak memuji Tuhan di dalam nats ini? Pujion di halak nada ngolido, pujion di halak nada ngolido dewata ninda. Jaladong pakiri modisi butongat dosogut akan ada ngoli. Mereka akan memuji Tuhan yang mengalami ratapan penderitaan. Mereka akan memuji Tuhan. Parjolo nakin bahwa parediotai adong maknana dihita. Kenapa mereka memuji Tuhan? Kenapa para pesalmenon memuji Tuhan? Allah dido ibana dewata haluauko. Pengalaman di para pesalmenon mengangguhi ibana, meratap, menyanyi, memuji Tuhan dalam kesedihan. Pengalaman di mana mungkin nggak terancam hosa, nanilele ni molo Raja Daud, nadilele Raja Saul, nang terancam malai, jauh-jauh ma ibana tu dewata dipangiar suarana, dewataku palua au. Jadi puji-pujian nai karena Tuhan adalah keselamatanku. Jadi orang bernyanyi memuji Tuhan karena dia merasakan, dia sudah rasakan pengalamannya. Najolo dangol doau, alain ngaing ngabutongan au. Najolo mangangguhi doau jala madele, alani naswadong dapo ngolu-ngolu, anggai alayang gonuaing debata mamasu-masu au. Jala puji-pujiokku maibana. Jadi itu alasannya kita memuji Tuhan, menyanyi untuk Tuhan, untuk memperdengarkan keselamatan. Dewatado na punah hagogoni mangalehon hagogo diau.
Dewata napuna hagugon yang maha kuasa. Dialah yang menyelamatkan, yang memberikan kekuatan. Dan dia memuji Tuhan Allah dan sia-sia ibana marpakirimon marhaposan tu dewata kadidok mangat dosugut nadangulih. Jadi pengharapannya terus kepada Tuhan. Dan dia terus berharap akan hari esok. Songok kita terus memiliki pengharapan supaya kita tidak putus asa akan hari esok. Karena percaya orang yang berharap kepada Tuhan pasti akan makan. Dan demikian dia memuji Tuhan karena dia memiliki pengharapan. Jadi karena keselamatan, karena kekuatan, karena Tuhan menolongnya, manang mangurupi, jala alani dabui ibana marpakirimon. Tidak ada yang lain selain sumber segala sesuatu yang di dalam kehidupnya adalah dari Tuhan. Karena itu kalau dia merasakan itu, kalau seseorang yang percaya itu mengakui dan sungguh-sungguh dialami hanya Tuhan yang menyelamatkan dia, maka dia akan menyanyikan lagu untuk Tuhan, memuji Tuhan dan memuliakan Tuhan. Nian nunggah hudok konon, seseorang di antara kita manusia, kalau ada yang baik sama kita, atau kalau dia baik, pasti kita akan memuji dia. Dia orang yang baik dari dulu. Kita bilang, dia orang yang pekerja keras. Kita puji, kan gitu. Dia orang yang hebat, peduli dengan orang lain. Kita katakan seperti itu. Kita puji sesama kita. Atau orang yang baik. Karena itu, kenapa kita bisa memuji antara kita? Kenapa kita tidak melihat bagaimana kita memuji Tuhan? Sebab ia baik. Sebab ia kekuatanku. Sebab aku sudah diselamatkan. Dia mendengar ratapan jeritanku. Dia yang menopang hidupku. Maka kita dengan senang mendalami lagu-lagu pujian kita kepada Tuhan. Dan hati kita. Maka kalau dikatakan dari epistel itu, bibir mereka memuji aku, hati mereka jauh. Kalau dikatakan, tapi orang yang mengenal keselamatan, kebaikan dan pertolongan Tuhan dan merasakan perjalanan hidupnya itu adalah atas berkat Tuhan semata, maka hatinya juga dengan sungguh akan berterima kasih, memuji Tuhan. Jadi bukan hanya saat dia berhasil baru dia bersuka cita memuji Tuhan. Atau bukan karena dia mengharap-harap dari Tuhan saat penderitaannya, pertolongannya baru memuji Tuhan. Tetapi baik itu dalam kesulitan, kesukaran, atau baik itu dalam sukacita, dia seseorang itu dari hatinya memuji Tuhan. Banyak hal yang mau kita katakan lagi dari bibir mereka memuji aku, hati mereka jauh dari aku, kata Tuhan, kitalah ini. Mungkin dari kecil kita sudah mendengar firman Tuhan. Bibir kita sudah memuji Tuhan dan mengatakan dan menceritakan tentang Alkitab. Dan kita bahkan mengatakan, saya sudah tahu itu semua tentang isi khotbah. Saya sudah tahu itu aja. Mungkin kita sudah pintar dan sudah tahu. Dan sudah banyak yang kita ketahui. Tetapi apakah kita sudah pintar juga melakukan firman Tuhan? Otik pera mungkin moldope taulahon. Nadenggan nahobar tuhatani debata. Berarti masih jauh. Kita beribadah tetapi hati kita masih jauh dari ibadah kita. Kita bernyanyi masih jauh dari nyanyian kita. Kita berdoa tapi hati kita jauh dari alamatnya, yaitu kepada Tuhan. Mungkin pikiran kita jauh. Banyak kemunafikan, kebohongan. Orang-orang yang percaya kita katakan, tetapi kita munafik. Orang-orang yang bersekutu, yang bergereja, saya rajin kok ke gereja katanya. Tetapi hati kita jauh dari apa yang Tuhan kehendaki. Kita katakan kita adalah, saya tahu tentang kasih. Kita katakan, tapi sedikit pun tidak ada jiwa mengasihi. Jiwa bersama.
Kita katakan kita peduli, saya sangat kasihan, tapi sedikit pun kita tidak berbuat untuk mengasihi atau peduli. Itu sama dengan kita berarti tidak bisa kita katakan orang yang sudah beriman. Kumpulan gereja, kumpulan orang yang beribadah, kumpulan yang sudah banyak mendengarkan firman Tuhan. Mungkin kita adalah orang yang paling jahat. Hati mereka jahat atau hati pikiran mereka jauh. Karena itu, apa yang mau kita petik dari firman Tuhan? Ahadonanaing si parehatta marhite guarni minggutta sadarion. Puji madewata. Sian nasa roha, sian nasa pikiram. Hanguluhom ma. Baiklah nian kita punya arti marsahala. Molo marede kor denggamma korna jala gabe jamita na mangulu mai di ibana sendiri. Jala marsahala tu nau begesa gabe jamita nang tu na humaliangna. Jala molo marede hita orang lain bisa mendengarnya, dia damai dan senang. Dan kita juga jika kita bernyanyi, nyanyilah yang baik. Nyanyikanlah nyanyian yang baik bagi Tuhan dan berkenan bagi Tuhan. Asa unang holat tapatuduhon hira paragama hita, hira orang yang beribadah, hira si partangiang, hira si pargereja, hira nau boto sude, gudang sian hatani dewata, alai dau siar rohatta. Idonanaing sidohononna siak kita. Hamu aka amanginang. Markantate artina pangiar suaram. Suarakanlah. Tangihon manang berserulah kepada Tuhan. Sian pengalaman di Sidauton berserulah kepada Tuhan. Baru pujilah, serukanlah, beritakanlah segala mujizat-mujizat dan anugerah Tuhan yang ada padamu. Saksikanlah. Babua-bua mai edehomma. Puji ma dewata. Puji ma ibana. Adonggo hita memuji diri kan. Alani gugukku deh. Alani pikirakku deh. Alani pistarku deh. Kita puji-puji, kita agung-agungkan diri kita. Alai neng dohononna tu hita. Alani basani Tuhani deh. Tuhani mah. Manang pinuji ma Tuhani. Di parwahon jala ditatap do. Dangolhu dohok ngelukku. Alani puji-pujian tu Tuhani do markantate. Mungkin ombana naik si paingoton hita bahwa ibadah tai hendaklah berkenan kepada Tuhan dan kita rasakan manfaatnya dan juga hidup kita berkenan dan juga pendengaran kita akan firman Tuhan punya makna unang ma munafik. Jalaidona ni paingok nanang tu halak Yahudi ahli Taurat siwoto surat dohot narohana sida. Mereka pikir saya sudah semua tahu tentang Taurat dan banyak sudah saya laksanakan tentang hukum-hukum. Mereka pikir seperti itu di agama Yahudi ataupun ahli-ahli para imam saat itu. Lalu Yesus memperingati, menegur. Dan juga di perjanjian lama sudah dikatakan itu, bibir mereka memuji aku, tapi hatinya jauh dari aku. Ta parohahum ma amanginang, akka ededia do, lomodo perohani akka naposotta, mabege akka lagu-lagu rohani, atau mungkin sudah mereka tidak ingin lagi memutarnya, tidak ingin lagi mendengarnya. Adong do nang marhiti akka video-video kecil, didok akka parjamitai inna nasida. Kita berdua sebentar, jangan skip ya, indah kan? Karena jod do hita mamereng video kecil, molonga menyangkut jamita, menyangkut doa, menyangkut lagu nyanyian, langsung dilewatkan kan? Gitu. Jadi banyak yang mempengaruhi kita tidak lagi mengingini atau mungkin tidak menghidupi nyanyian, firman Tuhan, persekutuannya dengan Tuhan. Zaman ini atau alat teknologi atau orang yang di sekitar kita atau anak-anak kita mungkin dia sudah menunjukkan
tidak mengingini persekutuannya, imannya kepada Tuhan. Bagaimana supaya dari hati dan dari hidupnya memuji Tuhan, mengenal kebaikan Tuhan, dan menerahkan hidupnya kepada Tuhan? Bagaimana itu? Itu kuncinya kepada orang tua. Kalau orang tua di situ masih dibawa dalam doa-doa anaknya, seperti agama tetangga kan, di situ lahir langsung dibuat suara dari suara kata Allah, kan gitu kan? Itu artinya dari sejak dini haruslah sudah kita suarakan suara Tuhan kepada anak-anak melalui telinganya, melalui kata-kata kita. Saat dia mau kita ajari bicara, sampai dia seumur hidupnya kita perdengarkan suara Tuhan. Jadi kalau dikatakan berkantate artinya terdengar suara pujian kita kepada Tuhan. Terdengar kata-kata Tuhan, yaitu disukai oleh semua orang. Jadi kita mulai itu dari anak-anak. Kalau dia sudah terbiasa kepada anak-anak, nanti di hari tuanya pun dia tidak akan melupakan itu. Kenapa saya katakan seperti itu? Saya sendiri seperti itu. Dari SD saya tidak pernah gereja. Pernah sih, tapi bisa dihitung. Kalau pesta gotilon, ibu saya mengajak saya ke gereja. Karena disuruh bawa lapet, silua, kan gitu kan. Ngasih itu pun ke depan saya malu. Karena saya siampudan, di belakang-belakangnya lah saya. Untuk membawa lapet ini ke depan. Mama saya jungjung badi. Itu saat itu. Saat bagaimana saya atau memperdengarkan puji-pujian kepada Tuhan atau tergerak kepada Tuhan, mungkin tidak dari kecil, tetapi Tuhan memakulingi memakulingi kita asa roh tu Tuhani. Karena itu pertama kuncinya orang tua, saya katakan tadi, orang tua. Dan kalau orang tua mendidik dia, kenapa harus kita didik mereka di dalam Tuhan? Supaya seperti pemazmur ini, dia sendiri tidak pernah jauh dari Tuhan. Sekalipun dirasakan sekali-sekali jauh dari Tuhan. Tetapi dia tidak pernah jauh dari Tuhan. Karena Tuhan itu adalah kehidupannya. Tuhan itu yang disembah dan tidak dia menolak dan tidak menolak Tuhan. Saudara dalam Yesus Kristus, karena itu firman Tuhan mengingatkan kita kebiasaan-kebiasaan buruk di dalam ibadah, berdoa, bernyanyi, dan cara kita bersekutu, memuji Tuhan, dan juga cara kita beragama, bergereja, beribadah. Janganlah ini hanya status kelihatan di luar, tetapi dari dalam diri kita tidak sepenuhnya sebagai orang beriman, sebagai orang memuji Tuhan. Artinya kita kalau tidak dari diri kita, berarti kita adalah kepura-puraan. Kita adalah munafik. Kita adalah berhati yang jahat, yang jauh daripada Tuhan. Inilah gambaran kita. Dan inilah mungkin kehidupan kita yang mau kita robah. Cara-cara kita untuk berseru atau bersekutu kepada Tuhan. Jadi kalau dikatakan meratap itu kesungguhan. Sian Nasaroha, namanya orang yang hampir putus asa, lalu berseru-seru minta tolong. Itu memang dengan sungguh-sungguh. Tidak ada lagi alasan lain, tidak sempat lagi berpikir yang lain. Ibarat yang sudah jatuh, terpuruk, gak ada lagi alasannya untuk tidak berseru kepada yang bisa menolong dia. Tolong, seperti itu. Jadi demikian kita juga dalam ibadah-ibadah kita itu. Memang harus seperti orang yang mengalami keterpurukan tadi. Benar-benar dari hati, baik itu berimannya, baik beribadahnya, baik kehidupannya. Harus memang dari hati. Supaya itulah yang berkenan kepada Tuhan. Dan itu yang ditegur.
Gitu juga kalau kita bekerja, kalau enggak dari hati kita, seperti yang sudah saya sampaikan hari Minggu, sekalipun kita karyawan, sekalipun kita tukang apapun itu, kalau dari hati kita bekerja, itu menjadi bermakna bagi kita. Juga ibadah dan hidup kita di hadapan Tuhan haruslah dari hati kita. Jadi kalau masih ada kepura-puraan di kehidupan kita, beribadah, percaya kepada Tuhan, hari ini kita ditegur. Berarti hati kita belum dengan sungguh-sungguh di hadapan Tuhan. Orang yang sungguh-sungguh juga bahwa apa yang di hatinya, jika hatinya baik, maka perbuatannya juga sejalan yang baik. Sama seperti bernyanyi, kalau dia lagi sedih, dinyanyikan lagu sedih. Kalau dia lagi bersukacita, dinyanyikan lagu sukacita. Kalau dia berhati yang mulia, maka pekerjaannya mulia. Kalau dia berhati baik, maka perbuatannya pasti baik. Jadi itu yang dikatakannya, tidak hanya dan holat di hata. Dia tidak berpura-pura manis cerita, tetapi hatinya memang sungguh-sungguh berbuat yang manis. Dan bukan seperti apa yang dikatakan itu, songon naidodokna, lamot hatani begu, alai hatani jolma, risi-risi nindah. Nah, bahwa mula lamot atau manis-manis di bibir kita, berarti masih dikuasai begu, manang setan do behita. Alai molo risi-risi behita tapi hatinya mulia, jala benar, jala sitomdo, nani dok nai, ya mungkin masih bisa dibenarkan. Tetapi sebenarnya yang Tuhan minta apa yang di hati, dan itulah yang kita perbuat melalui perbuatan kita, melalui perkataan, melalui semua tindakan kita. Baik itu semua yang kita jalani, ibadah, bersekutu dengan firman Tuhan, bernyanyi, berdoa, dan semua lingkup kehidupan kita sebagai orang beriman yang percaya dan beribadah kepada Tuhan. Apa yang di hatimu, yaitu hidup berkenan kepada Tuhan. Dan itu juga lah yang dilaksanakan di praktek kehidupan kita sehari-hari. Bernyanyilah untuk Tuhan. Mari kita perbaiki dari hati dan dari seluruh kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat Tuhan, nunggah hujalo hami hatami, asima roham. Pargugui mahami, mangulah hossa, ajari mahami, asa hibul ngolunami, mamuji ho Tuhan, mangedehon, sudi akka dengan diwasam, pabuah-buah honi tu saluhut halak. Marhite ngolunami, marhite ulaon nami. Hatami manugi hok kami, gudang di pangalahon nami si ganupari. Jod-joddo hami holat di hata, nang di ngolunamion, mangulaw-law nami daksian nasaroha, rotu ho Tuhan dang sian nasaroha doho gugu. Dia akka parsawaran nami di tongani huriami, di haporsiaon nami di ngolunami, dang sian nasaroha nang pikiran nami. Tuhan, gudang dosa, gudang kepura-puraan, dang marsitu Tuhami Tuhan, di pangalahon nami, jalarang tarida di parulaon nami, sude akka hata nahu jalo hami dohot nahu hata kami, rohana nilehomi, dang hibul hami Tuhan, laho mamuji ho, mangulaho katami, dohot parsauran nami, ditongani huriam, ditongani keluarga, nang parnguluan nami siganu pahari. Nuaing dipakulingi ho hami Tuhan, mengubah manang pature-turehon, sude akka ngulu nami nahu murangi di adupam. Tuhan, pasu-pasu mahuriamon ganuk marsada-sada sian ruas ni huriam. Di nguluna si ganupari rap dohot ama ina doho ianakon ditongani bagas nang ditongani masyarakat rap doho akasi solhot ramoti manasida Tuhan. Mar sadaroha jalasian nasa gugo pikiran nasida mamuji pasanga poko patu begehon sude akka basam doho sude akka
nadenggani di bagasan ngolu nasida. Asa memuji-muji jala marulupuluk marsurak-surak nasida. Marahite akan nadenggan di ngolu nasida. Nyanakun na nile hommi molo di bagasan mengadupi akka ujian di persikolan. Tuhan balua manasida jala pargugui maka monakon ujian nasida. Songoni nang nasida nasodapok karejo saya patudu mapar karejo atu nasida jala margogo nasida mangulahon ulaonna. Songoni nang akka naong karejo naong marhasohotan nadaosian nasida be ramoti mah nasida. Torot dope akka ruas ni huriam nasotar bahin nasida rap dohot hami di persawaran di tongani huriami. Pakulingi mana nasida Tuhan. Asaboy nasida sian nasaroha pikiranna ditanggung jawab ni haporsiaonna mangulahoni. Laho marsobba tuho mamuji pasangapoko. Pasu-pasu mahuriam hagabipi Manuel disude pelayanan nami, disude ngulu nami nang disude akka pabahinan nami. Tau hasangapon diho las niroha manang dihami. Disude program ni huriamon na di patupa huriam marhite akka rapok huria. Tuhan pergugui ruas ni huriami pasauton programi marhite akka punguan marhite pelayanan dohot akana asing dope. Nang terlumobi program di huriam hagabipe sude di Portibion marhite akka natar patupa di tongani huriam hagabipi. Saya pergugui mahami pasautoni sa bui terlaksana dengan tau lasniroha di huriam hagabipi. Tuhan gudangdo akka nahumurang dihami ganuk merasada-sada asima roham marpamuati ma ho Tuhan diakka dosa nami jalapai baru jalalam tu dengan nama hami tuah karina negro. Terkhusus sebuah kami do nang dongan nami nama ulang tahun di bagasan mingguon di pertambahan di umur nani lehommi mau lihat di pasah roh nami. Tabama gajang ma umur nasida gajang manang akalas ni roha di nasida martaba-taba manang pasu-pasum di nasida ahi pason doh tagugon na sohurangan nasidan di manang aha. Songoni manang na ulang tahun di pernikahan martaba-taba ma keharmonisan las niroha haperseaun dohot akka pabahenan tanggung jawab lam tu dengganda baradopon yanakon dohot keluarga na utuh di bagasan holong dohot dame dohot tung di bagasan keluarga nabadia nasida. Tuhan huwa kami nang ros ni huriam na di bagasan parasahiton asimaroham nang dinasida sai lehon maha mamalumon dinasida mulo adong namar sahid na sohuboto hami nang siat tonga-tonga nami saya patuduam mudalan pangubation nang perawatan di hamamalum di parsahiton sian pamatang nami bi. Terkhusus nang tu namar sahid nang na pemulihan di bagasatikyon ima inanami neonya hutauruk berugultom naposoni huriam ano sibarani amanami amang sintua MHP pardede inanami inang rukia borusitorus amanami dependi si ani paran natongon okname dope di bagasat tikyon. Uwa kami tu ado pampu nasida Tuhan asa tung malum nasida marhite gugom marhite pengobatan marhite asini roham yasma nasida sian parsahitoni bolong akka hasusan baru kilon sian nasida marhite semangat nai baru nasian ho doho sian sudi keluarga. Tuhan saya patudom maka pangubation na terbaik mananggali sahid sian pamatang nasida saboy nasida mamuji ho pasahaton nguluna marhite namar saur marhite akka persauran nasida sigandupari. Tuho Tuhan nang ditongan di keluarga. Tuhan sahat tuho mangulu nami manang dia pe hasusan pergumulan di ganup ngulu nami hatami majuho tuhami tuho mahami juju ai hodo parsigatungan nami
hanguluan nami haposan nami saliling nililing na dewatana mangulu dewata situ tu mual ni nasa pasu-pasu alani jalo matang yang nami jojo nami tu homar hiti asini roham di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mared dehita papungu pelean.
matangnya komba peleata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa nama luitus. Hupasahatami masian dan nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami peleanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanay marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hai madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, sai pinorbadi amaguarmu, sai Roma harajaonmu, sai sauk malomani roham di Banua Tongaon songon da di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluas siapari, sai sama dosa nami songon panisa nami, di dosa nidongan namar dosa tu hami, una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Mahita. Di sodakon Tuhan Dewata Mabohina Tuhita. Jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan Dewata Mabohina Tuhita. Jala di pasorhon madamena tu toditabe.
Amanginang aka utusan na diujuk sian gan wek nama rapot asa unang bulak. Ate manginang upa buah ami dihamu aman nami dot ina nami aka utusan na diujuk sian wek na dot marapot huria asa boing maita tinggal ison. Mau lihat teh.